Kɛnɛ garmanɛ White Army wä kɛ gɔaa kɛ White Army kɛnɛ garmanɛ IO wä kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tekɛ kɛ good faith. Ci na cikɛ tekɛ bad faith. Second news kä Jubɛ, kä Jubɛ guanan te nɛ mi te nɛ kɔn ti ŋa̱c thi̱n kä te nɛ kɔn ti gua wä raar thi̱n. Kä Jubɛ thaban, news la no̱o̱ŋ kɛ jak nyin ŋuɔ̱n la no̱o̱ŋ nyin Jubɛ la no̱o̱ŋ kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ. Tɛɛkɛ ti kua kɔn la ta̱c kɛ thi̱n ɛ kɛn, but cikɛ wä nikä, cikɛ ti wä nikä ti dee nɛ käp ɛlɔ̱ŋ ɛ nyin Jubɛ. But ɛ jɛ ru ba lat tëë mi lɛ rɔ kä Jubɛ ba ku luny kɛn ji̱ Jubɛ wä tëë mi lɛ rɔɔdɛ wä ŋa̱cnɛ kɛ nyinkiɛn ba ku lɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Thaban Jubɛ ca wä tɔ̱ kɛ mi cɔal degree recycling. Thaban degree nan recycling cɔal jɛ recycle, cɛ cɔal degree. Ɛ recycle kiɛɛr. Gaat ja̱a̱n kua recycle. Kä dirɛ nɛ kiɛn kä position nɛ kiɛn cɔal kɛ jɛ recycling. Ɛ recycling nɛ ti la wel kɛ ni rɔɔdiɛn, wel kɛ rɔɔdiɛn, wel kɛ rɔɔdiɛn kurthi nɛ kiɛn. Ŋar kɛ kɛ mi yalɛ yak kɛ disɛ sukal far. Cɔalɛ yak kɛ disɛ sukal far, yak kɛ la ŋar nɛ jɛ mi lam nɛ kit, mi lam nɛ gaat, sorry, mi kɛ thum li, mi lam nɛ gaat ni la ŋar nɛ kɛ jɛ. La ŋar nɛ kɛ mi cɔalɛ yak kɛ disɛ sukal far, yak kɛ disɛ sukal far. La wä nɛ nɛ kuɔt juɔ̱ɔ̱ŋ kun. La wä kuɔt jɛ ni juɔ̱ɔ̱ŋ kun, la Tom and Jerry. Mëë dan Tom and Jerry kui̱c nɛ nɛ kɛ 80s, but ŋäc nɛ nɛ yak kɛ disɛ sukal far. La wä kun ni juɔ̱ɔ̱ŋ yɛ juɔ̱ɔ̱ŋ kuɔt. Bi na ŋar ŋa kun ŋa kuɔt, bi na rɔ juɔ̱c. So jɛ ni cä ŋa̱c nɔnɔ. Ŋar nan ŋar kɛ kɛ ni yak kɛ disɛ sukal far la Tom and Jerry mi te kä Jubɛ. Ba cɔl kɛ thum ni Tom and Jerry. Ba cɔl kɛ, kä bɛ nyɔk kɛ col ni cɛ degree. Mi la cɔal kɛ recycling. Recycling position. Ca rɔ muc kɛ recycle, ca gɔrgɔri, ca luɔc kä mini, ca wuc, ca wem, ca wuc kä mini defense, ca kan tekɛ Secretary of Defense, ca kan tekɛ Secretary of Defense, ca nyɔk kɛ no̱o̱ŋ, ca bä kui̱ national security, mi ci kɔ la ra la national security. A recycling. Thilɛ position. Ca nya Kuɔl Manyaŋ, ca wuc kä wazir, kä wuc jɛ nɛ, kä wazir duŋ tijari yɛ. Ca nyɔk kɛ wuɔc, ca wä naŋ kä commerce, ca wä naŋ, jɔ naŋ, ca wä naŋ kä wazir shabab. Ɛ recycling. Ɛ recycling. Yak kɛ disɛ sukal far. Ɛ Tom and Jerry. Kä Tom and Jerry. Ca ŋa̱t dɛ diɛn ca nyɔk kɛ wuɔc, guäth dɛ ca ya deputy wazir kharijia, ca Monday, ca la jɔ Monday lɛ nyuur ca wazir kharijia mi jadid ca no̱o̱ŋ. Ɛ kɛn kɔn in ci tuɔɔk kä Jubɛ. Ɛŋu mi wuɔc kɛ nɛ Monday, brief quick. Yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa kä yɛn wärä wi̱i̱ muɔ̱ndɛ. Ɛŋu mi wuɔc kɛ nɛ Monday kä wazir kharijia? Monday kä wazir kharijia cɛ naŋ wazir cɛ rɛ kɛ duundɛ. Cɛ rɛ kɛ duundiɛn, cɛ rɛ kɛ duundiɛn ciɛ tuaydä. Cɛ naŋ la bä wazir cɛ rɛ kɛ duundiɛn ciɛ tuaydä. La bä wä jɛn, la naŋ ni ciɛ Monday, Monday la naŋ ni ciɛ manä. Ɛ kɛ la no̱o̱ŋ raar bi bɛ ja̱ raar. Nɛy ti kɔn kueŋ kä wazir kharijia cɛ kɛ gɛr in ja̱a̱ŋ diaal. Ɛ go̱rä mɛ gɛr ɛ wazir ni ja̱a̱nä. Ja̱a̱ŋ ni yɛ ja̱a̱ŋ wä yi ɛn garä mɛ kä mɛ lɛ rɛ thuk dueelɛ. Ɛn garä mɛ mɛ lɛ rɛ thuk dueelä ri pany ɛn garä mɛ bɛ ŋɔaŋ kharijia ba käp ɛ ji̱ Equatoria ko jɛn ganan pɛlɛ. Gɛrɛ kɛn wazir, gɛrɛ kɛn ja̱a̱ŋ wazir kharijia ni ja̱a̱ŋ kɔn la wana wä muc amɛ kɛ raar. Go̱rɛ wä bɛ kɛ ja̱a̱ŋ ji̱ ko Jubɛ kɛn diaal. Ji̱ ja̱a̱ŋ ko ni ja̱a̱ŋ wä ko ja̱a̱ŋ pɛlɛ. Ko ja̱a̱ŋ cɛ la ni ni yɛn wä ni wä la ruɔ̱c nyɛn. Ba lar kuoth, bi ji̱ thɛ lar, ladɛ, ladɛ. Bi ji̱ thɛ lar. Wa bi kuoth bɛ rialikä, ɛ nuɔrɛ nɔ. Ɛ nuɔr bi kuoth bɛ rialikä. Wa bi ji̱ thɛ ben nhial bɛ kɔn bɛ luäk kɔn nuɔrä. Ɛ ja̱ŋ ɛ, ci ji̱ thɛ mɛr ben nhial. Ɛn ja̱ŋ bɛ la lam kɛn. Hai. Ɛn ja̱ŋ mɛ tëë mɛ kɔ juɔlɛ bɛ juɔlɛ ri̱th. Al. Ɛ ja̱ŋ ɛ bɛ juɔlɛ ri̱th mɛ tɛkɛ mɛ ŋɔŋ juɔlɛ mɛ wajɛ gui̱n ɛn ɛ go̱o̱rɛ ben juɔlɛ ŋɛn ja̱ŋ. Bɛ juɔlɛ bɛ ri̱th. Ɛ ja̱ŋ ɛn ɛ kɔ ja̱ŋ pɛlɛ. Ja̱ŋ ca wi̱c in piny ca Monday jiɛ ci Monday riɛr piny Monday mayɛ wazir kharijia. Mayɛ jɛ mayɛ cie manɛ ca wɛ cie Monday wazir kharijia mac. Ci Monday cɛ wazir kharijia cɛ mac. Bi wä ni ji̱ ku ji̱ bä thirɛ pay wa wä yɛ Monday ca Monday yuɔr raar. Monday yɛ wä la ni Friday. Kuɛlɛ kuɛn. Kuɛn jɛ from Tuesday, Wednesday, Thursday. Cɛ wä pɛn kä Friday, Monday. Hey! Ci Monday wä pɛn kä Friday. Kɛ la bi wä duth ŋuan bɛ la Saturday bɛ thil lat. Bɛ bi na bɛ lɔŋ a Monday. Monday ci duɔth ni gua̱a̱ mä tɔt bɛ lɔŋ. Bɛ la ni Saturday. Ci Monday jɛ jiɛɛn. Ci Monday a kui̱k ni kä Friday. Ca Monday ca yuɔr ni kä Friday. Ca Monday ca yuɔr ni kä Friday. Ko jɛn ɛ mayɛ wadhar khariji. Ca jiɔ ciɛ bi luäŋ Monday. Ba yuɔr ni kä Friday. Ca Monday ca yuɔr ni kä Friday. Nyakuɔl Manyaŋ. Nyakuɔl Manyaŋ ɛ jɛ derɛ go̱o̱rɛ ɣöö derɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n lap tijari derɛ käp, derɛ daap, derɛ käp, derɛ wi̱c ɛ kueŋ dääpä. Kä daap ɛ duun dhɔaar kiɛɛr. Daap ɛ duŋ dhɔaar Kiɛɛr Mayardit ci raan tëëdɛ kueŋ thi̱n mɛ ca ji̱ kueŋ kä wä dhaarɛ mi naan bi wä kɛ mi la̱r kɛ a duut kɛnɛ go̱rgo̱ri. Mɛ wi̱i̱ jɛ wä gɔ̱ŋ ba i̱ yuɔra ba i̱ naŋ wä dhaarɛ ŋa̱rä bi wä wuur kä wä dhaarɛ ŋa̱rä. Bi wä wuur kä wä dhaarɛ ŋa̱rä. So ca Nyakuɔl Manyaŋ ca jiɛ go̱o̱rä wä kueŋ a tëëdɛ kä nyin dhɔaar cieŋ Kiɛɛr. Kä wä dhaarɛ duŋ in a la tɛ kuän mi kualɛ tɛ mi tɔt mi kualɛ kam gat nyiɛ Kiɛɛr kä Nairobi ca wɛ nɛw. Nyakuɔl Manyaŋ cɛ rɔ bä lor kɛ ji̱ ba i̱ naŋ wä dhaarɛ ŋa̱rä bi wä ŋa̱r kɛɛl kɛ ŋuɛnä. Bi wä wuur ku yi kuurɛ kɛ ŋä yi kuurɛ mem ba i̱ naŋ kä wä dhaarɛ shabab. Kɛ wä dhaarɛ duŋ culture ca kam nyan a yɔ̱ŋ ci rɛ jiɛl a yiɛɛr rɔ kɛ nyin culture rɛ kɔn jɛn rɛ yɛ la culture. Ca wä dhaarɛ kar yɛ a wä ya pur ja ya kam nyan a yɔ̱ŋ a tɛ culture mɛ bɛ wä lat. Ca Nyakuɔl Manyaŋ ca naŋ kä wä dhaarɛ ŋa̱rä bɛ lɛ wä ŋa̱r kɛɛl kɛ naath. Ca Nyakuɔl Manyaŋ ca naŋ kä wä dhaarɛ duŋ ŋa̱rä. Ɛn jɛɛn ɔ ci go̱rgo̱r wee gar maar wee cɔ nyi maar mi rɔɔdɛ cɔ nyi maar wee ai cɔ a yɛn ai cɔ nyi maar cuŋ yur a lɔr baŋ nä na ai cɛ yow wurɛ bi a lɛ Bol Mel cam bi ŋa yuɔr a ba nä naŋ ni ŋa kɛ depend ai gar ai guandit ai guandit naŋ ni depend cɔ nyi maar a kä ma ti a kɛɛl duel la yɛn ɔ kä ma ti duel kɛɛl ka yɛn ɔ a cɔ nyi maar ti duel kɛɛl a yɛn ram di yuɔr a rɛ ŋän a ba ŋa wä nä ba nä. Nɛ Bol Mel ba guiyɛ kɛn. Ɛ jɔɔ kä bi naŋ kä secretary duŋ wä dhaarɛ dirɛ. Duŋ wä dhaarɛ ta difa bi rɔ kaŋ thi̱n. Ca naŋ kä wä dhaar difa bɛ rɔɔdɛ wä kaŋ thi̱n. Ɛn go̱rgo̱ri ca naŋ lap secretary duŋ wä dhaar difa bɛ rɔɔdɛ wä kaŋ thi̱n kɛ ɣöö luthɛ nɛ wurɛ mi yɔal ɛ Bol Mel ko̱ nɛ Bol Mel ŋurkɛ ka thi̱n tekɛ jɛlkɛ kä lɛtkɛ. Ɛn jɛɛn ɔ, ɛn jɛɛn ɔ. Tɛkɛ gar mi wään, tɛkɛ gar mi kuël. Mi yɔal i̱ Ŋui̱n Dɔk. Gar mi ti thi̱n i̱ wä nɔ cɛ ti cɔal jɛ Ŋui̱n Dɔk cɛ rɔ wi̱c ciöt. Gɔ̱a̱r ɛŋä gar gɔ̱a̱r ɛŋä. Ca wee jɛ dee kuël ca mi yio̱w kɛ ca mi yɛr dee ta wun. Ca wee mëë ca mi yio̱w kä Jubɛ ca mi yio̱w yɛr dee ta wun i̱ tuec bɛl. Gar ɛmɔ ya ka̱n ca kueŋ kä gua̱c yo̱o̱n a duŋ national security. Kä ca wee jɛ dee ta wun. Jɛn nɛ dee ta wun ila ca mi yio̱w yɛr a bɛl. La nyuɛɛyɛ kɛ yio̱w yɛr a ram mi nyuɛɛy cɛ ram mi nyuɛɛy many tap. Garɛ mɔ ca mɛ yio̱w nyuɛɛkɛ kɛ yɛrɛ kɛ many tap. Garɛ mɔ ɛ kuëël kä mi̱eth yio̱wnɛ duɔ̱ɔ̱c ca mɛ yio̱w yɛrɛ, ca mɛ yio̱w yɛrɛ mɛ duɔ̱ɔ̱c cärɛ bɛl. Garɛ mɔ ca mɛ yio̱w yɛrɛ bɛl. Dhol ɛmɔ dhol nuɔɔrä ca wä naŋ. Kä ɣöö go̱rkɛ ɣöö ba mɛth kuɔ jɛn ŋäcnɛ ɣöö ca kueŋ ɣöö ŋäcnɛ ɣöö gɔaa. Thilɛ ram mɔ kuäär yio̱o̱nä mɛ tekɛ national security. Mɛ dee kuany kɛ degree ɛ kuäär, mɛ dee kuany kɛ degree dee wä ba kuany kɛ degree kuäär. La wä jɛ kuany IG. La wä jɛ kuany kuäär duŋ national security jɛ la wä jɛ kuany kuany yio̱o̱nä mi bi lät kɛɛl. But ca kuany ɛ Kiir koc jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱c ca mɛ yio̱w ɛ gɔaa go̱o̱r kä bɛ kulɛ jɔɔc ba kulɛ yiɛn koc ɛ thääk ba yiɛn. Koc ca mäthdɛ ca yiɛn luaak. Ca mäthdɛ ca yiɛn. Ca yiɛn luaak mäthdɛ mi la duac cam kɛ yio̱w kɛɛl ca yiɛn ca kulɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi ba go̱o̱r ɛ jɛ ba kulɛ bä kueŋ luaak. Jɛn ŋäcɛ ni ɣöö bɛ kɛ nyɔc ca mɛ yio̱w yɛ ca mɛ ca ŋi̱i̱cdan cɛ kui̱ ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱ wun. Ɛn ta̱a̱ wun puɔ̱nydɛ ɣöö la yian kɛ jɛ yɛrɛ ka cik mi a kueŋ yɛrɛ kɛ mul mi a kueŋ rɛy juaynɛ kɛ mul mi a kueŋ rɛy juaynɛ. Cam mɛ kui̱ cam, cam mɛ kui̱ cuëë, cam mɛ kui̱ cam, cam mɛ kui̱ cuëë mul. A jɛɛn ɔ mul ɛ ram mi bɛy mi ca thok ɛ ca wi̱i̱ la yian kɛ thokɛ. Kɛ tut ya̱a̱ŋ mi duɔ̱ɔ̱c bɛl tut ya̱a̱ŋ mi kɔm ɛ bɛl a yian kɛ thokɛ. Kä China ci mɔ tut ya̱a̱ŋ South Sudan kɛ tut ya̱a̱ŋ South Sudan cɛ lät ɛ jɛn ɛ wut cɛ lät ɛ nyuuth ɔ tut ya̱a̱ŋ jɛn kual cɔr an tut. Jɛn kual ɛ tekɛ tut. Ɛ tekɛ tut inan te kɛɛl kɛ ai bi te kɛɛl kɛ Pagan Amum a cɔl tut Pagan Amum. A jɛn ɛ ja thok ɛ yɛn kɛ tut South Sudan ja thok ɛ yɛn. Tut kä China yian kɛ thok ɛ kɛ bɛl ji̱ cam. Tut South Sudan ba päl kɛ thok ɛ nɔ jɛn ɛ wut jɛn ɛ tut ca yɛn. Hey, a jɛ nɛɛnɛ kɛ tut nuɔrä ba wä jɔl tut kɛ thok nuɔrä ca thok ɛ yɛn tut. A jɛn ɛ ŋɛn mɛn a jɛn ɛ ca thok ɛ yɛn a jɛn ɛ tut. Kɛ tut diaal ca thok kiɛn ca kɛ yɛn kä South Sudan tut China yɛn kɛ thok ɛ. A tut diaal duk a tut China jɛ dee päl ɛ cior tut mɛ a naŋ China rɛ pany. Darɛ cɛ rɛ kɛ jiök mi yi wä Jubɛ. Derɛ yɛrɛ kɛ jiök mi kua̱r yɛ naŋ Jubɛ kɛ jiök mi a dap kɛ Jubɛ la jiök Kuoth Kuoth ŋu ya dap kɛ Jubɛ mɔ. Tɛn di pac. Jiök mi dar mi a dap kɛ South Sudan la bun ɛn nɛ. I'm a free man. Jiök mi a dap kɛ Jubɛ la pac la thiee Kuoth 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 di̱t ŋu a dap nɛ Jubɛ mɔ. Ɛŋu dap ŋu kɛ South Sudan Kuoth Kuoth di̱t ni diɛ kɛ dap rɛ ja̱a̱n ɛŋu ba cam ja̱a̱n Kuoth. Jiök diaal la pac la pal jiök ni wä dap kɛ America mɛ. Kɛ jiök America mɛ a kɛ cam. Jiök diaal a päl jiök ni Kuoth ɛŋɛn diɛ kɛ dap kɛ America mɛ jiök South Sudan ɛ pɛny. Mɛ wa resettlement mi wa lɛpɛ tuam nɛy ti ba resettlement kɔn go̱o̱r kɛ jiök ɛ South Sudan. Resettlement mi wa wä lɛpɛ tuam. Ɛ lap resettlement to United States. Mi wa wä lɛp kɛ South Sudan nɛy ti bi kɔn ri̱i̱n kɛn kɛ jiök South Sudan. Ba bi̱i̱th ɛ kɔn go̱o̱r kɛn ɛ wä rɛ America mɛ. The first nɛy ti ba bi̱i̱th ɛ kɔn go̱o̱r kɛn ba human right kɔn thiee kɛn kɛ jiök ɛ South Sudan. Jiök South Sudan kɛn ɛn guëë. Ay, ay, ay. Ba migration ba lɛp duk jiök dee kä South Sudan. Ba migration ba lɛp kä South Sudan, ba lɛp jiök South Sudan nɛ tuam kɛ ɣöö jɛn jiök South Sudan ci complain. Kɛn ɛn guëë kɔn thuɔ̱k kɔ kä South Sudan. Tɛm yɔal ɛ ɣɛn ɛmɔ right. Oi. Ji̱ ɣɛn ɛmɔ right. A wä dee pɛny ba jiök. Tɛr pɛny ba thur ni kiɛn kueŋ kä social media ram mi go̱r jiök kä South Sudan ma derɛ bɛ, ma derɛ duunɛ bä rɔm. Ba jɛ puɔth diɛ wä jɛ. Bi nɛ yɛ lip kua ba cɔl nɛ, ba cɔl ɛ mi cɔl ɛ animal migration. Animal migration ba lɛp kä America mɛ. Tuam, tuam, tuam. Lɛp animal migration ji̱ jiök kɛ thuɔ̱k kɛ South Sudan. Lɛk lɛ nɔ America mɛ. Ja jiök ɛ thuɔ̱k ja̱a̱ŋ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ gat kɔn cam kɛ jiök kɛ Jubɛ. Go̱o̱r na mi yɔal i̱ jiök migration, dog migration ba lɛp mi yɔal i̱ dog migration. Ciɛ kɛn animal diaal. Dog migration and frog. Ba lɛp kɛ South Sudan. Dog migration and frog migration. Ba lɛp. And snake migration. Snake ka̱ny ni cäŋ a la gueth, snake na pay mɛnɛ na kɛ South Sudan. La kɔn go̱o̱r kɔam wethin. Hey, welcome. Welcome to South Sudan. Njɛ nɔnɔ. Finally, finally, bä lar yɛ ko cɛ thiak kua lɛr ko cɛ thiak yimi ni cɛ thiak thuɔ. Finally, bä lar yɛ. Ŋän media jiɛkɛ. Media liɛŋ jɛ bä rɔ pal piny bɛ kuinɛ media jiɛkɛ. Media cɛ gɔaa. Ŋän ŋa̱c jɛ. But I didn't take action mi dan. La go̱rɛ wä bia jɛ ŋa̱c yɛn media jiɛkɛ. Media tɛn ni yuɔth kɛ thur nɛ na thin. La kɛ ran thur ran bɛ wä kueŋ thin. Dit ŋa̱c ni wun nɛ nɛ. Ɛ jɛn ŋun nɔnɔ. Ni di kan kɛ thur nɛ nath bɛ thur na bɛ wä kueŋ. Nɛy tɔ ka thin kä media. Please, my brother and sister, mu ma ji̱n friend, mu ai wä jiɔ ji̱ kueŋ ŋän kuɛ ji̱ gɔaa kun a kui̱ na rɔ̱diɛn. Ji̱n cu jɛ naŋ personal tɛ mi go̱o̱n ni jɛ kä thur a dunɔ. Go̱o̱n ni bɛ ŋa̱c wä ji̱n ŋa. Go̱tha na ca thur na yakä youth. Youth ɛ thur ɛ ciek, bɛ rɔ lɛl ɛ ciek kɛ dɔŋ cɛ ciek ɛ wut. Bɛ thur ɛ ciek bɛ youth. Kä mi youth ni thur ɛ ciek du ciek mi dee thur ɛ ciek dee youth bä dee kueŋ kä kober. Ba ŋa̱c wä nɛ nɛn. Cä kueŋ kä kober waŋä thiee raan mi te kä kober ɛ ŋa bɛ jiɔ mi te kä kober ɛ ciek ɛ ciek ŋän ba thur ɛ dämɛn. Kä ma ciek mi cɔw dee youth bä bɛ wä thur ɛ mi te kä kober ɛ thur ɛ ciaadä ba thur ɛ dämɛn. That's why la thiee raan ji̱n ŋa jiɔn yɛ kä thur ɛ du kä wä. At this time wä cɛ nuɛn kä South Sudan kä cɛ nuɛn tɛkɛ hacker in ŋuan. Tɛ ram bä mi la kän thur ran bɛ wä go̱r ɛ yio̱w. So go̱rɛ jɛ yɛn cuɔrɛ bun nɛ nɛ ŋänɛ tɛ ni di kua dictate nɛ kɛ no lan ni yɛ lär kɛ wumɔ iwu jiön nɛ nɛ please jɛ ni kä thurɛ ci diw. Go̱rɛ biŋä jɛ kä thurɛ du thim go̱rɛ nɛ bɔ lɛl jɛ thurɛ du. There nothing bɔ lɛl jɛ. So thurɛ nɛ kä ka thin go̱rɛ nan thilɛ bɔ lɛl kɛ thurɛ du. There is nothing at all. Thilɛ mi go̱rɛ kä thurɛ du go̱rɛ bɛ ŋa̱c ji̱n ji̱ raan a puc ji̱n ji̱n guan thurɛ kɛ mɛ ji̱n mäth dɔ puc kɛ ji̱n ji̱ ram mɛ bi go̱rɛ nɛ bi birɛ yuɔth rɛy nath mi go̱rɛ wä biŋä kula hak bi du nɛ bi ŋa̱r ŋa̱r. I have to be careful too intelligently. A jɛ lar nɛ jɛ ɛn cɛ pay bɛ raar kɛ jɛ nɔnɔ. Mɛ ci ji̱n friend nɛ mɛ ji̱n friend nɛ mɛ ci kui̱c ɛ wun nɛ nɛ ŋän thurɛ du tɛkɛ ɛ ar mɛ te thin tɛ ŋu mɛ te thin. Bi jiɔ nɛ nɛ ji̱n ɛ puc. Bi ŋä jiɔ ɛ ŋän bi jiɔ kä jɛ ni ɛ kä thurɛ. So bi ŋä jɛ kä bä ji̱ kä bä mam nɛ ji̱ mɛ rɛ jɛ kä thurɛ du bɛ. Ko bɛ bɛ guic ɛn thurɛ mɛ ɛ ar mɛ kɛnɛ thurɛ mɛ ji̱n kɛ ɛ thurɛ adriɛn. I don't want to. Wä cäŋ kɛl bä gak raan dee thuran pär kueŋ dee wä ŋak mɛ jɛ ram in jiäk dee wä jiäk cɛ nyɛ ram nan ca gak. So cɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn lan ni yɛ lär a raan ci kui̱ ni wä muay wä jiɔ jiäk ni kä thurɛ. Ɛ tɛ mual ni thurɛ ma bɛ ji̱n ciek ji̱n wut thi mual ni thurɛ du. But go̱o̱n bɛ ŋa̱c ji̱n ŋak thuɔ mɛ friend mɛ. And that's my style kä intelligent kä go̱o̱r kä security go̱o̱r wä bä la secure kä go̱o̱r wä page dee bä la secure. So it's my right. Mɛ guiy cɛ rɛ ji̱n dɔŋ cɛ right naŋ. I'm sorry, but it's my right ko bi thiec ji̱n ŋa. Ko diri thurɛ gat na mar kan diri thurɛ gat nyi mar kan diri thurɛ gat du kueŋ diri thurɛ nya du kueŋ. It doesn't matter to me. But go̱o̱n bi ŋä jiɔn nɛ nɛ cɛ ŋän nɛ nɛ ŋawda. And then bɛ ŋa cɛ thur mi nan te ŋä wä nɛ mi yaŋ thiec na min ta̱a̱ kɛ guɔp min te guɔr. Ɛ thur dämar a Martin Kuël a jiɔn na nɛ nɛ kueŋ jɛ. Ɛ December 2013 kɔ dämar kɔ yɛ la remember. So thur dämar a jɛ thur mi nan mi yaŋ thiec ran kä thur mi nan de tɔŋ de guɔr bɛ jiɔn nɔ cɛ thur dä ɛ thur dämar. Ɛ dämar ɛ ca nä Martin Kuël pɛt mi nak kɛ 2013. So mi ci December ben ba thur de kuŋ thur jɛn a thin kä diɛn a dee mimi jɛn a thin kä den tɔaŋ in de diɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy nyin ŋuan ɣöö nɛnɛ ɛ kuëë pɛt thil ram mi kui̱cɛ. Kä kɔn gaat Pangak diaal wä mani Nuɔrɛ mani ji̱ Nasir ti tɔ ciëën tuacda tɔ ciëën tuacda ɛ Martin Kuëëth. Especially ji̱ Wulaŋ ŋa̱ckɛ jɛ Martin Kuëëth ɛ gɔaa. Ŋa̱ckɛ jɛ thurɛ mi nan cɛ thurɛ Dɛn Tɔaŋ ɛ thurɛ Martin. So ɛn ɔ ba kä gua̱th tiɔɔkiɛn in ta̱a̱ thi̱n, that's why cä bɛ raar kɛ motivation awareness mi ci but guic jɛ gua̱th thurɛ kä dee mi nan te ni motivation awareness. But mi ci but wi̱i̱ kä profile bi thur na kä wä jiɛŋ ɛn Dɛn Tɔaŋ. Buŋ jiɔ ba ɛn ɛ ji̱n Dɛn Tɔaŋ puc jɛn yɛ kä thurɛ ba thurɛ kan kä thurɛ na kä bä jɛ kä ji̱. There is nothing cä dual. Ba ji̱n biɛ wä naŋ thurɛ biɛ wä naŋ kä juju ni wä naŋ ɛ maŋ ɛn juju yɛ bä lɛ wal. Ŋän jalɛ kun nuɔrɛ juju yɛ bäl. Ma ji̱n ni nɛ ji̱n bä thurɛ Dɛn Tɔaŋ bɛ naŋ bɛ naŋ kä juju. Naŋ kɛ thur dee kä bi go̱r kɛ jur kä Dɛn Tɔaŋ jiɛn kä thur ni tak kɛ Jubɛ go̱r bä go̱r kɛ juju. Bɛ kam ji̱ bi juju di wä go̱r kɛ jɛn thurɛ dee. There is nothing mi bi ŋa affect. Kɛ cäŋ däm wɛ but bɛ kɛ ciɛ bi kaŋ wä ci pen thurɛ dee. Cäŋ däm wɛ but bɛ kɛ ciɛ wä bi kaŋ wä tɔ̱ wä thurɛ dee. No. Ɛ ram go̱o̱r thurɛ bɛ jɛ kä ji̱ tawali. Ɛ ŋän Dɛn Tɔaŋ cɛ dual ran bi kɛ kam thurɛ dee malu. Bi wɛ ben ɛ wä bi wä na näŋ ma wä naŋ thurɛ bi wä näk kɛ juju näŋ kɛ personal ŋuɔ ŋuɔ kum go̱o̱r ji̱. Di wä tiŋ bä dual kɛ ji̱ kɛ kui̱ thurɛ kɛ bä thurɛ tɔw bä rɔ tɔw. Kä ŋu mɛ tɔw wä rɔ that ɛ ŋa mɛ na war tɔw wä yom kɛ jɛ mɔ ŋa mɛ na war tɔw. Ɛ ŋa mɛ go̱o̱r ŋa duɔr kɛ ŋa mɛ go̱o̱r ŋa nɛ den mɛ kuar dual ba ŋa ji̱ ŋa ba wä Dɛn Tɔaŋ ɛ ŋa mɛ go̱o̱r ŋa nɛ den. Ram mɛ go̱o̱r ŋa nɛ den ba kɔ lat bɛ juɔ thiɛ duɔr bä thil kɛ dee jɛ kä mɛ tɛ thin bɛ kam jɛ. Ma ram mɛ cɛ duɔr den duɔr. So ni dee lar yɛ wä yɛn. Muay thiec thurɛ du, please, tɛkɛ ɛ ɣaar cɛ dit. La wä raar ɔ kueŋ kɛ ɛ ɣaar nɛ bä rɔ kueŋ di ŋa̱c ciɛ dee mat ŋi̱c. Cäŋ a nyany muɔr ciɛ dee ŋi̱c, nyany man nyat dee muɔr dee ŋi̱c nyat dee muɔr lɛ thiec kulɛ jiö. Ɛn a raan ɛ ŋän ɛ ŋän ŋa̱w. So jɛ la gɔaa kä wä raan biɛ thiec kä ji̱n ŋa̱ kä jiɛn yɛ kä thurɛ. And that's what I mean. Please, I don't mean nothing. I don't mean anything and you don't mean nothing too. A jiɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Ɔ jɛ pay dee kɛ AI cɛ cɛrɛ kɛ dee diɛn cɛ dɔap cɛ cɛrɛ kɛ cɛ cɛrɛ cɛ jiök kɛ Jubɛ. Kɛnɛ jiök mɛ go̱o̱r resettlement kä America mɛ. Kɛ jiök dee pany. Wa iwä wä mam kɛ wa yak kɛ tɛ kɛ mɛ yɔ tɛ jiök mɛ nööŋ kä South Sudan mɛ go̱o̱r kɛ wun nɛ ram mɛ dee jɛ bɛ käp lap gat dee cu jɛ lo̱k bä ti kä America mɛ jiök South Sudan. Wee jiök ɛ bä dual bä bɛ ŋa̱c mi wa jiök ŋa̱c South Sudan nɔŋ bä dual bä wä biɛ bɛ cam kä America mɛ bä. Kɛ ɛ jiök ɛn jiök mi wa bi nööŋ jɛ America mɛ mi wa jiök. Ɛ ram mi wä ji̱ wä käp kä America kɛ Canada kɛ Australia kɛ Europe. Ɛ ram mi ca naŋ guur bi käp dɔ̱ŋ ɛn jiök bɛ li̱w nä matar bi mi wee nɛnɛ South Sudan wee nɛnɛ Gatluak wee nɛnɛ Col wee nɛnɛ Mɔny Luak wee nɛnɛ wee nɛnɛ Meri wee nɛnɛ Meri. Ɛ Nyabiɛl wee nɛnɛ ɛ Nyakɔŋ wee nɛnɛ ɛ Nyaruac bɛ wee ba wee cam dɔ̱ŋ bɛ dual bä ɛn jiök. Cɛ bɛ ben America mɛ lo dɔ̱ŋ bɛ lo resettlement. So min dee lar yɛ wä nɛnɛ jiök kɔn cikɛ dual lɔŋ kä South Sudan kɛ wee cam kɛ kɛ. So ca balak ca kam UN kɛn wä kɔn go̱r kɔm cɔal a dog right kä South Sudan. Ca kɛ ko ca nɔ nɛ kɛ TV South Sudan cam nɛ kɛn jiök. So jiök cikɛ clip nɛ kɛn cikɛ tekɛ mi go̱r kɛ kɛn mi cɔal a dog right. Cɔal a jiök right. Jiök right cɛ bä raar te pany ciöt kɔn nɛ ŋän banɛ ku tiɛn nɛ kɛ kui̱ ɣöö bi wi̱i̱ bä nɛ go̱o̱ri jiök mä bi no̱o̱ny cäŋ. Bɛ kɔn lat ɛ bä lak bi kɔn wi̱i̱r jɛn mi wec nɛn ɛ wee ciöt ɛ cɔal jɛ nɛn ɛ Gatluak kɛ cɔal jɛ Garbel kɛ cɔal jɛ Dɛŋ kɛ cɔal jɛ Mawic. Ba bi kɔn wi̱i̱r jɛn ɛ waw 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 cɛ wä kɛ Mawic cɛ wä kɛ Dee Tɔŋ waw waw cɛ wä Dee Tɔŋ waw waw. Bɛ kɔn wi̱i̱r jɛn ɛ jiök ka̱ jɛ jiök ca nɛn ɛ kɛn jiök. So ti jɛ dee lar yɛ nɔnɔ. Finally, tɛ jiɛ cop wi̱i̱ lätdä, banɛ lɛ ca ni jiɛ, ɛ run kɛ run waŋ ɛ run, bä thurɛ man dit, man dan bä thurɛ dɛ bɛ play, man dhulɛ nan in ci, mi ci bath kuec kɛ gua̱dɛ, bä run bɛ play ɛ run, bɛ nyɔk play kɛ run waŋ ɛ run, mɛ ti kɛ ɣöö biɛ bɛ liŋ ɛ run, kɛ run waŋ ɛ run, kɛ nɛy kä America mɛ, bɛ play ɛ run kɛ run waŋ kä America mɛ. Bɛ run kɛ run waŋ kä America mɛ bä ko cɛ jiɛn cäŋ. Thilɛ gua̱ bä play jɛ kä cäŋ cɛ ci time dɛ cɛ kuɛ run bɛ play ɛn video mandan nan thiee gatdɛ kɛ nyi mandan in thiee gatdɛ wä gatdɛ, ɛ dhol lɔkä. Kä cɛ jiɛn kɛ 5 years ago, kɛ 6 years ago, kuiɛ gua̱ gatdɛ mɔ te di pany. Mëë dan jɛ kɛɛl kɛ IO ram jɔc ni IO kɛ ɣöö lo̱k ɛmɛ nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ lo̱k jɛ dee man ji̱ bɛ na cäŋ. Jek lɔcɛ kɛ ɣöö dee man ji̱ dee bɛ na cäŋ. So cuɛ jiɛn kɛ ram mar kä IO yɛn ji̱ IO ti kɔn te rɛy lɔkä. Mɛ tɛkɛ ram mɛ gɔaa mɛ ŋäc jɛ ɛn dhol ɛmɔ please. Go̱rɛ ɣöö bi video man di̱t inan. Kɛ biŋä contact ŋän Dɛn Tɔaŋ biŋä jiɔ dhol ɛmɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ mɛ tɛkɛ yɛ kɛl kɛ Libya mɛ ca yiɛn kɛ mɛ tɛkɛ Sudan kɛ mɛ cɛ cup kɛ Europe. So dhol ɛmɔ please, man dit ci lɔc jiath alɔŋ kɛ duundu mul rɔɔdɛ kɛ ti kɛ Jubɛ kɛ guacɛ i̱ wä ŋa̱thin kɛ ti kɛ Uganda guacɛ i̱ ŋa̱thin. Dhol ɛmɔ go̱rɛ wä kɔn diaal go̱r nɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ kɔn diaal, video da, I think cɛ rɛ mi ca post kɛ cɛ post kuɛ jɛ ɣän bɛ ciɛn walɛ. Go̱rɛ wä kɔn gat dee thɔan mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ kuɔr gat dee thɔan duɔr gat thɔan gat cɛ kuɛ gat bia pälɛ kä. Bälɛ wä kuɔrɛ gat wei, bälɛ wä kuɔrɛ da, bälɛ wä kuɔrɛ gat dee so kuɛ yɛn gat thɔan kuɔr kuɔr tɛkɛ yɛ duɔyɛ rɔ dhɔrun wä nɔmɔ. Kuɔr tɛ thin kɛ yɛ. Ko ni di a puth kuɔrɛ blast, ko blast. Cɛ na kulɛ jiɔ mi na kuɔr ca mac. Kuɔr blast. Kuɔr cɛ mac kɛ ran. Wuri cɔalɛ Yɛca. Tɛkɛ gaa dan wäl rɛw. Mëë ci Kuoth cɛ Samuel cɛ ja̱ ji̱n wä puth gar kɛɛl kä gat Yɛca tɔ. Mëë cɛ jiɛɛn jɛn nɛ tɛkɛ bɛ gar bɛ wä puth.